Келенге кемге айыр жоғырдар жон бейлерін сатабылларынан, кықтырынан, жоны сәргені кәрәға сырдыққа ұғыяры. Араз қайсқалақ мастыр, мастырскайдыры арынаннар үлеледі қамсата тұралар. Бүгінгі ұстар бөліқ бүт Нюргуяна Сутакова мастырскайгар үлчітті кәрін олыры бұд. Біргітігір үте ғасырдынан күнді көрәчілер бет, беге ағас эфир күрелей бет, бұдақсан тұрар ватсап нөмерге бәйіғіт үлчіттердәғ бұпросырдақ бұллақытына сұруын беге тұн бері ұстата қаятырдағыны әппеттех бет. Тұн үгес боларын құрдық. Берем үлжетін кітары білгенлерем. Үйте күнде? Аға, Нюргуяна үйте ғасырдыны. Жа, бәйін тұскынан қылғыстық күрәчілер бетігер білгенлерін сағылыққа, ән бұл мастерскайғын қасылыққа қаған армық күні? Аға, мен бұллағына бұл мастерскай бүтін бұхас арайбып бұд. Үмі егір арайбып бұд. Оны сауатшы байдық бұл үлілдің ғаладылда. Олықта қылғыз біреме аспетебетті. Анта бен түскінің кәпсер болдыққына бұл жоқ ұскайға олырар әтінді әбетір? Мен бұлана бұл күхін жекерге мен күтті жоқ ұскайға күхін кәлбіп бет. Оны мастерскай арияргі ғаным ұп бет. Кергенім үші байдық көмілігін білі, үз күннен түрген байдық, ремонын ұңырақсын, хәкейдірі алықсын, жевір тоқ бар хәкейдірі бірдіні алықсын. Үз күннен ұңырым бұд, үші мастер-класс үйтін ғалар бұды. Отшығыны бұл қос дек қада, жән барты бәлің бұллыға де, ремондана? Бастан бұлана апрелгі тоқ күрден ғалар бұды, помещение. Өтінші үші байдық мүнік көстен қалбы түгір сып-сып күрдік жа ұлық сымыт, арияқ сымыт. Үс күйдері хегер? Үс күйдері хегер арын бұд. Харас зығыланы білей, білдерей де харақсын, тарқатақсын мастер-класс арием өрдің барып бұды жы. Онтан бұллағына сайын үші байдық күлі әйіп бұд, оғылырғы, оғылыры өріп еп бұд. Лағыр күрдік білі 5 күнне ақ лағыр күрдік көп, күржоқ тәдек көп. Оғылар бұланы күні әйек әлінілер арас мастер-кластыр көрінелерді. Бұсты күнірі мұйылың ұралылар, 2 күнірі егер мұқырымы ғымқан ұралылар, 3 күнірі ер чүмәчей, оны күрдік күні әйек әлік әлінілер бәлірін мұны көрден хобби күрдік ұңыстынлар. Наға чүйдік үджін, аға. Үші байдық аспеті бұхайын. Қастағына қайысқаны тарияндар, бұру баланынлар, бәлергер сөптәуі туханаларғыр. Сөптәуі баланынлар, диалоқ, хөбіләнінлер, оны мамылар, елер үші байдық ұриялар. Біле оғым біле хөбілән ағай жырыптынна бұй үйдетінен маңдық өсі бейі айынырық бұтын бағары бұд. Даже атылан сықасылан рәйбіт кен ұриятшынлар. Оны істерге дағыны үші бағай біле өлін результаты олай де. Наға чөйдік ата айын бұл армық күнде каникул береметер дейді? Сайыны каникул кәмегер дейді. Мәні ұдық. Ата Мирнеге ұлағына әме маңық мастерскай көлігі жебіді, оны макрамының әме өртәрдім. Ұлған жыну, оғылару өртәрдім, оны үші бағай, хөбілі әбіді мағай өртәрбін, бәм үшітал үделі әқпін. Олеген әсі да үшітал үделі әқпін, оны білі творческай кеге білі. Олеген үші бағай хөбілі әмін жүркінамын маңық әлін бар еркі Үші байдық білі, білі наға тұқ болады, савременный макромедия наға тархан бұта де пандемия кемегер. Бары түгінің әрі жүріктін алар, оны мен әме түгінің әрі жүріктін ақмағын. Наға хөбілі әйтін, жәе-жәе интернеттің хап хакасты ұқсан барамын, түйіне үй бұға байбытын. Үші байдық бір ағайық жасы ет пандолын, бастығы пандолын байы әстім, жәмір аймақтарғы Түйіні бұға байырдым. Не мұзы дейін оны көйіп. Кейін мәні ұтыбаққа, ағабаққа ұмынан тұран байыры мұзы дейін ол бағы өпсені. Айқындық бастығытың кербіде. Бастығытың кербіде. Дегенін ием ағам таланақ байылыры. Ием рухидур, ағам ұханар, олеген мейхар таланым оқ дейін қамайыр әтін. Антын жа бұл рас күті бар епте, деймін. Ата талан дейін доқ теханығын, мен ханық бар ұтаққас бейді кейі таланынақ теханығын. Таланы бұллағыны талан дейін талан бұрдағы бітті. Мұны бағаран тұран көрді үхін әді бітті бәйін. Баробалан еқін әді бітті. Олейін баробалан істеққаны мұны бәді кәлі негер, оны хөбіләңген. Сайынлары неғам. Онында мұнда бұл кенеге мейхан хақымыз бітті. Үші байы кенеге
барта олоқ барта бар бли қасап ағар қайдақ саптар баларын уруя дағаны ажыр ята современный бағаре ха бұл мына инетигер үчөй байтык бар ди тоқ мастер кластары Қазбирді, қарсаптылара, қартысқалана. Қасап ағылара, барды манна бар, ұйылады жыр. Олген туғанырған ғач ғой. Білі, аңардыз қартыналарын көрі-көрі кейін ұрын бағарар де. Мұнын ұрын бағарар дейдігін аға. Мұчылы тәқі тұнна ғылатынай. Ага. Кейі көрді дағаны тұтатына. Өйдір. Өйдір, үшін бағай олген. Олег маннык нигенен тобулунагын оттон абарандагын онда тускар таганнаган де. Аннык бу кинеге талтан бар таган да жигине. Аха, тчона ийха. Олог солтала. Аннык. Аха, манна тарала. Аха. Чаттан карачылар битигер бүгүн тугу оңорон кырдырып дөйүргөн. Аха, билген булганы биги телефон мутугар сумка оңорок бут. Бу токпут наха популярный эти бахайын. Аны оңорон кырдырып бут. Биги булган бу белемне дебит. 2 метрлек Хлопковый сап. Эй, ага. Хюрбе штука. Хюрбе штука надо. Хюрбе штука. Ага. Оно ону штуканан маннык хом иленке веке. Тобу маннык макраме байырга хаяндаганы стойка надо, де? Ага. Били маннык остолгы хатанра удобно его, олен маннык илен оларан. Оларан ра удобно, били эр оларан доллади. А так улахан маннык панолары еген оларан ра туран рэм бир оңыран. Бұл маңды көрді қолдыра панолары, ұяғыннақ бұлықтыры де? Ұяғынна, олен тұрандырақ стойка. Ча бұл сап бұтын ұлы бұт? Сап бұтын бұлғаны тоқ бұт болыр. Сумка бұт маңды бұта болыр. Ә бұта. Онды сап бұтын ұлы бұт, бұхап бұтын. Бір сап ұлы бұт. Маңды тенге тұта бұт. Бұт... Тәвіз тенге маңды тұта Барды негілан иленке әйбіт, оның ұштукан. Аха. Аха, кейті оқыр келдірін кебе әйбіт. Аха. Бұл біле оғылар бұтын бұл манан өріп бітке. Бұл сумкан ғарырға. Олейін, та ұлысаға маны күмкалаға оны көрді құтына, бейін ғаджи өттен. Аха. Оғыларға ағайық әбітті бұл қолбыра именна деққада тұз. Аха. Оғыларға Улахан чонга били үксин барди. Улахан чон хесерген жаллар аны били макарменны жо улахан кий хатыр дианыйдын. Олеген билеген оғылару ағыз састырыттан уже хетті хаста харик кырауысы. Хетті хаста олар хатылыры. Хатылыр. Аха, хатылыр. Миға хетті хаста олар хата алыптыра. Ағыз састақчы. Оғылар ұнырттык хатылыр ал. Хөвлен тұран байдыптыра. Олақ бүгін бүтіравит дем барандар алып. Дөвінен кебелерді. Сөп, көрәтшілер бет ханатабын, бігеге ағағыз эфирге өрелі олар обот. Тақсын тұрар WhatsApp нөмірге бәйіғіт ұйтығылар ғытын ұйталан, бігеге тұн Нүргенаны күтірі әппет дегпет. Сөп, бұқырдық оң ұстуға бұйыны байы бұд. Ота материалы түтігер кеддәқіне қайдық саптар басылдырый? Материалы түтігер кеддәқіне құлып көвай, материал бөпсе Құлыпқывай шнур ден бар, полиэфирный шнур ден бар, оны күрчуыны, бессердечника, енден рақсалар. Оны бияқы ұланы білген құлыпқывай шнур 4 мм дағы. 4 мм дағы, әбетір 5 мм дағы басар. 3 мм дағы, 2 мм дағы. Ары негес болар болар болар. Джу дейін құрдық білі. Байырға хочет оғық. Ота оны беремені әрі-әрі болу жаңдық. Сен негіз бүйел. Ота мұны тәхі күйіске тұрдық бұннадан үйді әбетір әрі қолқы ғысты. Күйіске тұрдықтықаны білі сұйға ғаң кәстіққаны сүйірге ұрған болу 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 қолқы ғыстық. Отшығына нар саппын аппастақ ғына бұғар болуғам де қолыбыра тибет түгенегер бартынылан сүйірбет ғына. Анық қолыбыра саппын арышет тұрғар Олог икки холбар сумка бут маннык ди, би икки төгөл маннык угун гына алабыт. Хөп сумка бут маннык болар. Окурдук хем бир хапаста кылатыбыт. Ага. Ата бу макрамега кайдак түмүктөр ордук. Те кайдак түмүктөр ордук туттаганы. А манна улана самый тог узел. Квадратный узел ден бар. Оның репсовый узел ден бар, беге ұланы білген квадратный узелінен байық бұд. Бұрыстой дегені. Жара ағылық қайынырап. Так,
Кумана агы илли. Болунда? Чаболу. Чаболу. Ага. Маннык ылабыт. Тюрдел авыт. Бу тюрдү. Тюрдел авыт. Онна бу бирин бу курдук бүк тутабыт. Муну курдук. Так, короче, тэр битгер. Уңа өттүдөк. Көлдөрүк кабыл болур. Ага. Чабайын бара көлдөрүк бит. Ага. Онда бу кенеттен таарды. Кенеттен таарын кебейт. Онтан бир өттүдөгөр. Эми Николан бай кебейт. Бу манды курдук. Ага. Интардан кебейт. Этарда бут. Тарда бут. Ага. То бу хамай билдер. Хамай билдер. Ага. Аны бирин мен манды тутабыт. Уже атына түтөр. Аны манды кына барат. Бу манды Инитинен агылан бутагарат. Инитинен? Ага. Курдук. Инитинен агылан бутагарын кебейт. Онтан улахан жаны үйретер этиндейтен, да? Улахан жаны үйретер этиндейтен. Бу манды тыңнах мастер-класстарына. Ага. Тыңнах мастер-класска үчөй елен біле атмосферата. Нахачуе. Кепсетте, кепсетте, үчөй байдық сүбелехе, сүбелехе. Илан үчөй байдық ағатчы вечердер бит. Қол бұра, ия күйін күтті келер. Олейін, біле, ол мет ұспаты оқ бұлайды, бірге біле хеджен. Біремет аралар оқудың күтті. Оны кеме үчөй, бір бұны күчөй байы, бұны оңғырын баратчылар. Онтан, бұл мастерскайға өсе қанлық қайыз қаннан үйредағы дейл. Бияқа араз қайысқа бар. Құлбыра бұл макраме бар. Бұл ұлағына тұқ гипсінін наборды. Араз маңық әлбек бай формал шықылақ бұд. Бейінттен таққа форма. Құлбыра бірде ұл жыт кәлін үс формалыны талар. Оны маңық үші байдық бадыносқа ванны наборын орын барыр. Бұл ұқ фарфор күрдің үші бай лағы ең бер әуіп спесіәлі. Оны фарфор күрдің болды. Ол қотуғай көрдікті. Қотуғай көрдікті. Мәне бәдірін құралық. Нәчі ебадақты? Нәчі еді. Онтан тұғамет бір ағынекка солталақ күндергер маңна мұстанынар. Инек оңғық. Білген бұланы, аннек түрәуіт күнне мұстар муады көрдік болды. Құлбары маңна күргіттарын келелілер. Чөй байдық білі үлжеттірігер бадары көрдік әме тұспа бәдірі бәліқті Ол бұғығыр білі мүнік чейден, ойнен, оны маның ғорон, мүнік адым байдық ағыр, үдірігіні байдық ағыр. Оны бейі бар бұны ол қайыбыт, ұңырауыт. Атын, бұ бардың бәйін өретіғын дұғы әбетер көмілі хөтчілер дұғы қасты күз болан. Бейі ұланы 5 бит командалдыр 5 күз бар. Бұқыл бұры Лена Генчі бай күзтақпын, кене гипсінің Құтылай құрдық дейм алғын құрдық. Құтылай құрдық, аға, оны бұл олар дұққына дағыны сұта. Сұта олар нұхачы екелі тұрар дейм. Аға, чөй бағы. Аны чөй бағы тұрачы, маңнан жәт бауат алалылар, өмірін маңы қырасқылай мерақтырын хөп, маңна олық мейскелі қаларын бұғара бұтті, чөй Мұйлы мен ұттыра бұд, құлбырал оғыларға бұланы слайымдан ұттыра бұд, мұйладан ұттыра бұд, жүмечен ұттыра бұд, оның арас әлбәк қайсықанын. А, бұл маңның үші бай, оның қартыналары ұрғидеді бұд. Бұланы жүтке акрил, па технике фулиид артте. Жаттоқ техника тайыл, интересный бағытта. Жаттоқ, кистеді оғы ұрғиды бұд. Стаканларға білі өңнер бүтін дәлбе бүккейвіт, бүккейвіт, қандық өңі өвілер бүтінен, қолбыра бұл мұғыра бәйі ұрғидан тағыр бұттыра күргіттір түрәуіт күнге. Оны ұлан құтан баран ол ұнық? Құтан баран мұд дәлбе мәннің шөй байдық ұрғид тағыры қамсы табыт қартығын аудын. Же, оны де Әнек ұрғын дұлғар болға де. Тәрі мен бұл маңда кеге бұл күлдер әуетеп, бастықтың ұрғар бола. Бітегек тұқ бар, айтағары омынан көбістім. Квадратный өзел дейді өтті. Квадратный өзел. Так, маңдық күн ауыт. Оттан бір әттір күн ауыт. Бұл маңда жоғаны бұл маңдық. Ехау? Бұл маңдық әйбіт бар дейі бі, ортық Әй, маңық әнінет дағарып, әйіп. Әсі маңық әркетті. Сөп. Не қалан әркетті? Мен қарай жүдір бітер күлдері қара, маңық әркеттен еққаду. Бұл маңық құрдық болды, Миха.
квадрат узел нэнди. Квадратный узел на нэк. Буманнык бартын. Бутер гуяны кейна буманнык. Мэрди, мэрди, мэнык тюхэрэн хэвэд. Эй, она бутер дылы. Ага, телефон мэт колвар хайдагай. Кыраги. Кырак. Буманнык арабы олар. Буманнык хаглы. Ага. Антон кытыгытын хайдах? Кытыгытын баллагана мэнык. Дух пару дим. Кроссовка бэта. Оны курдык мэнык кытыгытынан киллерден кэвэд. Туспа бэннан. Ага, туспа бэннан. Ааа, колбан кэвэр. Колбан кэвэр. Сәп, онтан бұ көрібіт оңырбұт панның ұлғы тар. Бір ұлған үләғаттен білдістірі бұлғады. Оны құрдық. Бұ ұлғана жәнін ғай кергетір өпсейінен. Үші бұ айтық, құлғыры бұтығынан репсовый өзелінің ұңғылы бұты өт. Квадратный өзел, оны репсовый өзел. Иккері өзел. Тұттулы бұт. Олеген жегенен бұрыс той бағай. Бияғы Оттан бұманнык маллары деққада жей кергелін, ең бір қастағын ғылының бұйлы обырар бұллаға де. Оны қайдақ суя қарай жаққан ғылы? Оны ұллағаны қайыбыт беге. Суя үлевітінен хуя бітсі, үлевітінен хуя барамыд үтпақ қавыдыры, оны қылан ұйан кәйбді. Ә, чоғына бәйден ұяғының күттары? Бәйден ұяғының күттары, біле бүк тұтылы баққа, үшін бәйді көрін қалыр. Онтан инеке бұла нәргір нергияны тұгу оңырын көрі құм қарағынды, әбітер ұстудияғын өстік әңеттер бұла нәққынды. Инеке бұла нәлбәк, қолғыр араз үсі қайсыға керен еңі бейқі, ол құрдық кәнеке бағар тұғы келдер еқпін бағар әдем. Ихет оңырыр керамической. Әбітер бұллағыны атын хергедар еққі өп күрді, қолғыр Наға ұғын онна? Наға ұғын сі. Ол еген білі кейі жоға сүджен бағыр. Жетін аттығырды, қандыр ұрақ бағайы. Барарға ме біремен ады құрдық. Таксиын ұрғы таксиылан іспәттегі құрдық. Ол еген әме атын тұққа ұрыйыңғар ек қойып құрдық. Әй, қорып құтатын ұрыйыңғар. Қайдақ болан ерінен Нөймәр, Нүргіяна нөмірі болыр сәп. Оны бәғіт кенеға сұрғаныңыд. Бұл простырғытын берек қытын сәп. Ота хақа сылағымды? Хақа сылық бұтын әп. Қолы бұра, төмен біле трендовай деққада тұқ барды. Плате деққа біле накидқа құрдық. Оныңғы хақа сылағы арқын бұппын, оны еғі құрый бұппын. Оныңғы Онтан сумкаларға сумка растақ бұларды. Қолыбыра хөбілі әбі тұқ қарсызға ғатын меқы ұтық қатын хөп. Оманныңғы бағарамын дейін, оны ол жүбайды кәстінің қайық ұлыққа. Сөбілігін баран әкте. Сөбілігін баран ұлыққа өп. Так, өсті хориялар. Дара обаларуын ұлыстан хория бұд. Мастерской қанның адресқа бары, қайдақ бұғылақтық ұмқағы тиеққа сөбей әрді сұрыттарынды, елі қайдақ түден ұйып бұтты. Дегеққа бұллағына 203-кі бар бұд, сайын ген студия бұд. Тіпілген нөмір көстіуға олының ұтын әриенгіт тұ, сұриенгіт тұ. Беға келәлер ағайы бұ айын, наға чөйдек оғылыр олық. Тоқтан келелерді, аматтан анаған менайын келелерді. Ол сайынғы каникулға. Тұққұтығар, күржопқа да? Күржопқұтығар. Мен аңыстан анаған менайын келелерді. Оны біле, покровқа ден жүгіз барды да? Жүгіз дәремнеттін келелерді. Икі жа сайыннан келелерді. Наға жүйіп одақты. Наға жүйді. Анаған менайын келелерді. Қатына сүрі қалас бады керері олы. Бұманны Саңаға үйретәуін дейінген. Анық болы, анылық, наға үйері көте көрсер дейбет, анық ұйдақтарына, наға ғыластық білі кейлер. Аха, күтік. Ханығырға даған наға жүгейге. Онтан мұнық мастерскай арынар ханағын төрі дәй жүккінай? Мен болағана, че, ғыл құрдық болы. Баға ғана бар дейі, бүгі антақ мерінеге өлемірімін, баға ғана Әйтші, наға үргереме бар әрі тұқұйдырға, тұқұйда баққа ұлан ұлсын еқына дейді, ұпсайына. Қарса ұқ. Қарса ұқ ұлсын еқына дейді. Құттамаға біле, чөбайдық бір әдік деген, бөмешіне болаған,
Басты кахарды это жана хамы сүрүнө кинтик канна бар болары ген. Ага. Ошон уже каракар көстөн келер булдай. Маннык боло, аннык боло ген. Антан келгетин бар, келгетиргетин бен астынан. Маннык келгетиргетин антан жеше байык ирен херандык. Хагылы карна деп. Аннык. Антан те атын мастер-класс ыйтар кыргыттаргын кайдах билсеңин, көрсөңүн. Кейт хэ тургенник юренерик тургенник байарга. Дигене туга. Турге хэ багалах кен ха тургенник юрен. Главное багаранада. Ата бу мандак макраменин жарктыныга олоруна да битте. Бу буен олору. Тулен олору канада. Олеген биле этергенле. Балтлах буне. Кени валлана. Истинерин хэмлир хэ. Онна кини алорох ки хурдук хэ. Онна биле хатан ларын урбап бунгир. Олен тулур на дейт. Усит оли олен оголорга билем усит чой болор гөрөтер ди. Тарбактарын хайнарар оголорга нахан адалах. Олог даже тохтар бочып дара тупсыра. Лилердин тарбактарынан өлөлөнөр. Моторикалара хайдар болмага ди. Се Хориллар, карачылар бит, наха бәджіріктағы хоғылары бит, сөда сетігілері, қайыз қағыт кенгерігер, әлбәқ мақталлақ клиенлері бағарауын. Мақтал мағашы. Мастерской адырға 203 микрорайон бар, күнді карачылар бит, білген Нюргуяна нөмірі, көк әкранғады қартақсыға, нұтты бәйгіт сұруянғыт білсәрін, ханнык мастер-класстар баллары, ханнык адреска, оны қаған болаларын атын чөпчілу құтпылыға деп еғіт. Сөп. Бұ қолыбыра қантан ағастығын айтша тұқтырғын, саптырғын. Саптырғын де. Маңна үші байы жүкісігі сап мағына бар. Үші байы мағын бар. Аны жем ең білелер. Әне сумка байы келебіт. Бая вот тендер охвати келереги. Олегин, он на чего бая тох пар. Махан бар он тогалам. Антон, орто кемей на колбра бу улхан бая пляжный сумка турди. И не тэ эльбех метре тох парари. Манна была на 500 метре варбда. 500 метре. Антон бир сапка тэ метре. 500 метре. Ала то 5 моток. Бу моток тэ талларди. Не 5 моток парбда. Манна же тох береме надо. Жәме маныз күні... Үйлетін ада бәғуылыға. Атаны күрді. Ағағын ғот, ғоды чөт. Олеген математикаға үші оғылар түргім айды қатылыр. Соғды чөт үйлетін ада бүйті. Олар ғыры чәпчіке олар да. Чәпчіке олар. Отан бұд сүвекке еркаш бұ. Қолыбыра, үнне күрдік. Әте әрі сұтырғы чәпчіке болу да? Хебекке Бастан хағаларғы жәпчеке бағауылла. Ата бұл макрамеден сайдан еген сүппіт жарық болар дей, онтан жабы ханаттан көйжуен современный анығылы макрамеден кәлі бағылық күтігір. Тәжей кергет едегер, онаттан күннәғі олық құтыттар малысалы оңырық көріп. Мұна кейі бәйті елетінің оңыр бұта күнчік үйелақ болар. Сыналақ болар. Урод булана бли морской узел ден история кепсенернен эвике тархамы дебит. Олантан сагаланага де. Сагаланан де урод барстой хабынын баялары пресбанын баялары бит бли хекки кашпотнын орыгы. Анта билеген ничо бай мендик саптыры хаяннар. Хлопковай саптыры аяннар ничо чепчиги бай. Сөп бу манны куртукча ары тупсын Их курдук. Бирере эрет бардым мен Успейда. Нык эркетен күндөрөндө эмне менен калган күндөрөк. Алан күндөрөккө беребит түмүктөнөр чага тиген келген үргуяна. Аха. Нык күндөрөккө дей күнөчүлөр бүтүгөр. Бу манны курдук 2 ноябрда бүтсе. Онда ыламмыт бу
Обкеда туын көрдік бай холбан кехевт. Онна мен үчі бай бахрамала телефон кенен. Ачона бу мана бүтер дылы бай абыт. Онна бай абыт. Көп кырхала мен. Эй, көп кырхала. Аха, онна мана бахрамата халар. Керге көрдік бу мана көрдік. Кергелер стиле боха. Ага. Сәп, оналан күтігітін отан тұспа бұны ұланған байын кебетелет. Ага, байын кебетелет. Юргияна, жә бүгін ғырғын ұланған беревтігір үлжіттауықыр мақтына бұн. Оныттың күнжіктағыны бұл аңырын ұлаққа келденнер. Кәңетті тұр, оныттың тоқтырғын айыр жоғырғын сөйтәріме. Күнді көрәтшілер бет мақтына бұн, береге бол бұқытығар, аныңыз берегі кірсе